Sweet means this girl is the fiancée of Dr. Poon. Oh my goodness. Hi everyone, welcome back to my channel. Dr. Page Official is here again for another reaction video and commenting. So for today, we're gonna react to a brand new episode 6 of Thai BL series entitled The Physical Therapy. Together with the two Thai lead actors, we have Sun Ravitsut and Peach Jakapit. Or you can visit the original content on Gaga Oolala website. The link is on the description box below. Okay, so I am very excited to watch this episode. Let's find out, let's see kung ano yung ating mapapanood for this episode, especially for the two lead characters. We have Milk and Dr. Poon. And later, I will give my final comment for the 6th episode of Physical Therapy. But before that, don't forget to subscribe our YouTube channel and of course, like and share. So without any further ado, let's get started. Alright, so there we go, the fresh episode 6 of Physical Therapy. Together with the two lead characters, we have Milk and of course
Add more sugar. Ang resulta niyan, diabetes. Mm-hmm. Dr. Poon? Suyo? Correct me if I'm wrong? Yung kanyang characters ni Zuyo oฮัลโหลครับคุณจอยพอดีวันนี้ผมขอลาป่วยนะyou? Where are you now, Tuhan?
Mm-hmm. บอกให้รีบซื้อโทรศัพท์ใหม่ไงมิวไหนหมอยังรอเดี๋ยวพวกกูไปส่งให้กับพวกกูไหมนั่นดิกับพวกกูไหมหมออาจจะติดธุระอื่นก็ได้นะแต่กูกลัวสวนกับเขาอะโอ้ป่านเนี้ยเขาไม่มาแล้วมึงกับกูก็ได้เดี๋ยวพี่ท็อปเนี่ยเหยียบแป๊บเดียวปึ๊บถึงเลยไปไปเถอะมึงรอนานนะไม่เอาอะเดี๋ยวกูเรียกรถกลับดีกว่าใช่สิเดี๋ยวนี้ก็ไม่กลับกับเพื่อนกับฝูงแล้วอะเนาะไม่ตอบกูอีกเขาลืมเพื่อนไปหมดแล้วพี่จริงๆอะแบบเนี้ยมันก็น่าน้อยใจอะเนาะอ้าวหยางมากลับแล้วเหรอคะครับค่ะงั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณนะคะหมอหยางใช่ไหมคะชื่อวีนะคะเป็นคู่หมั่นของปันค่ะ Fiancé? ขอเวลาคุยด้วยสักครู่ได้ไหมคะ Really? Oh my god, so it means this girl is the fiancé of Dr. Poon. Oh my goodness. What the hell? ขอโทษนะคะที่ต้องรบกวนคุณมาคุยที่นี่ Oh my god. ดิฉันยังติดต่อปั่นไม่ได้เลยค่ะฉันรอเขามาทั้งวันแล้วฉันจำ Akala ko girlfriend lang or ex-girlfriend. Yun pala, fiancé. So, ibig sabihin, tinataguan ni Dr. Poon itong si ยัง Zuyu. ไม่เจอเขาเลยค่ะรบกวนคุณช่วยติดต่อเขาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ Oh my G. ไม่ติดครับงั้นถ้าคุณติดต่อเขาได้เมื่อไหร่คุณช่วยบอกเขาทีนะคะว่าฉันมารอเขาทั้งวันแล้วครับขอบคุณค่ะตูนเงินหายไปแต่บ่ายแล้วครับตามหาทุกบ้านไม่เจอเลยแล้วเนี่ยหมอบ้านก็มาช่วยตามหาไม่รู้ไปหาที่ไหนแล้วเหมือนกันเดี๋ยวคุณกับผมมาช่วยกันหาแถวนอกหมู่บ้านดีไหมครับไปครับทางนู้นเลยครับไปครับทางนี้แล้วขึ้นเข้าไป Oh, ทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ย Tungang is here. มานี่มาทำไมดื้ออย่างนี้ล่ะลูกมานี่เลยคุณคือผมก็ตามหาตรงนั้นน่ะถ้าเห็นมันอยู่ในน้ำ Water. Kaya pala basang-basa si Dr. Poon.
Mm-hmm. Uy, ano yan? Naguhugas ng kamay o nakatingin palagi kay Mel? Oh my God. Mm-hmm. Who's calling? Hello ครับคุณมิวครับว่างหรือเปล่าครับพอดีผมมีเรื่องจะถามนิดหน่อยครับเรื่องอะไรล่ะครับคุณได้เจอหมอฟันบ้างหรือเปล่าครับ Ah, okay, okay. Yun yung doktor na kausap ni ไม่ Zuyu. เจอหมอฟันเหรอครับ I forgot the character's name. อ๋อแค่ถามเฉยๆนะครับ Just ไม่ได้ asking. มีอะไร There is nothing. ถ้าคุณเจอ Just เขา so เนี่ย him, please ฝาก tell บอก him เขา to โทรกลับมา contact หน่อยได้ไหม me ครับแล้วก็ฝาก and บ tell อกด้วย him ว่า that ดูแล his เรื่องของ girlfriend คุณ is ด้วย here to นะครับ see him. คนที่ชื่อ His name is Zuyu. Oh my goodness. Wait. ได้ครับถ้าผมเจอผมจะบอกให้ Oh my god. What the hell? Nagsisinungaling kasi si Dr. Pon kay Mel kung sabi niya na wala siyang girlfriend. Ngayon, may girlfriend. Oh my, nagalit niya. Oh. Oh my god. Mm-hmm. Oh my. Water is expensive. อย่าไปนั่งรอแถวหน้าบ้านเลยครับเดี๋ยวสโมสรเขาจะปิดไฟแล้วถ้าคุณเจอเขาเนี่ยฝากบอกเขาให้โทรกลับมาหน่อยได้ไหมครับแล้วก็ฝากบอกด้วยว่าแฟนเขากำลังทำงานนะครับ Oh. ที่ชื่อบีนะครับ Oh my god. ทำไมยังไม่มาอีกอะ
Mm-hmm. Nanang na itong ni. Ako may sabay no. Rọให้ตัวเองก่อนเราจะตามกันไปแล้วเมื่อไหร่มันจะแห้งแดดก็ไม่มีไปขึ้นห้องได้แล้ว Mm-hmm. Come on, Dr. Point. Just follow him. Come on. Magkasakit ka pa dyan. Basang-basa yung damit mo. Mm-hmm. ของขวัญชิ้นนี้คงไม่ได้ให้เองแล้ว เก็บไว้คงไม่มีประโยชน์ Wait, what is that? Hindi ako sanay sa sa mukha ni Dr. Po na nakasimangot or something malungkot. Kasi sometimes kung nakikita, sometimes, yung nakikita ko siya since the beginning, episode 1 until the episode 5, which is the previous episode 5. Di ba, he always is smiling while he talking. He always is smiling to, kay Mel. But this time, look at her face. He is so very sad, disappointed sometimes, and then disappointing. Tama ba? Basta disappoint siya sa kanyang sarili. Diba kasi nga nangluloko siya, nangloko. Niloloko niya si Mel. Sabi niya wala siyang girlfriend, yun pala meron. Take note, fiancé pa ha. Sabihin mo na na. Okay. Kissing? Ay, Oy.เป็นหมอ wait, ล้างแผลเองนะ wait. What is the meaning of... Ay, burn out? Black out? Wait. Hindi ba doktor si Dr. Pon? Baliktad yata ang nangyayari. Oh, see? Oh my God. He's smiling na. Oh, he's handsome. I love it. He's smiling na. Mm-hmm. I'm so sorry for what? What purpose? I'm not purpose of the block. Block. ขอโทษ I'm sorry for causing you trouble. แล้วต้องมาคอยดูแลผม For making you take care of me. ไม่ใช่อะสิ เป็นหมอภาษาอะไรให้คนไข้มาทำแผล Pero มีที่ไหน ผมไม่ได้เป็นหมอภาษา I'm not a doctor. ผมเป็นหมอกระดูก I'm หมอ a ทุกคน what? ควรตีแบบนายปะเนี่ย
not joke like you. จริงแล้ว To be honest, ผมไม่ได้อยากเป็นหมอหรอก I don't want to be a doctor. Oh, really? แต่ที่เรียน But เพราะคนบอกว่าผมเป็นหมอได้ everyone said I could be a doctor แต่โตมา since I was young. ผมก็ไม่ค่อยได้ตัดสินใจอะไรเอ I งหรอก don't have the ability to make. นายเนี่ยนะวิชานี้นะ I'm jealous of you. Hmm? Why? ชีวิตมิวดูน่าสนุก Your life seems to be fun. ได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้นายก็ทำได้ You're going to เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย start from today. ใช้ชีวิตในแบบที่นายอยากใช้ Live your life the way you want to and become a person you want to be. Oh. โตแล้วด้วย Hmm. ชีวิตคนเราอ่ะมันไม่แน่นอน Our life is uncertain. แต่ที่แน่ๆนายไม่นอนในโรงแน่ๆต่อไปเนี้ย From now on, ถือว่าใช้ชีวิต I live the way I ในแบบที่ want. ผมอยากใช้นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ Please give me some encouragement. Hmm? I think ito na yung beginning. Yeah. Yung magkamabutihan itong dalawang ito. ดีใจนะที่ได้เจอมิวอีก Oh? เจอ Oh? Again? คือ Huh? ไฟมาแล้ว The light is back on. ไอ้ไฟบ้าเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับโอ้ยเดี๋ยวผมเปิดแอร์ให้ต้องไปอาบน้ำเลยร้อนอ่ะไม่ไหว Sexy. Oh. Oh. Darling, this is your boyfriend. I would love to visit with Thai street food as well. ส้มตำอร่อยมากๆ ทำไมยังไม่นอนอีกอ่ะกินซะจะได้โตไวๆ Ang
Lampad na nga eh. นิสัยอ่ะเด็กไม่ได้ What is that, milk? Soda? Oh my. Mm-hmm.
So, ibig sabihin, magkakatabi na ngayon matutulog itong si Dr. Poon and Mel. Kasi yung matutulog dun sa kwarto ni Mel ay yung kapatid niya. Si B1 at saka si B2. Pero hindi yung character's name ha. Yung B1 and B2. I forget the character's name of the, I think Yuyo. Yeah. Oh my god. I think this scene is so exciting. There we go. Love it. This episode is so exciting. Very excited. Well, let's see. Who's schooling? ไงมึงเดี๋ยวอะไรวะอะไรวะ Read what? มันจำไม่ได้จริงเหรอที่เรามีสัมภาษณ์ผู้หลักแคมเปญที่ทำให้โรงพยาบาลเป็นประเทศเพื่อให้เข้ากับไทยมันและเปิดรับความหลากหลาย
our seat. I'll take care of it. Oh. เลือกคนที่รักได้ใช่ไหมครับ งั้น So, เริ่มงานเลยนะ shall I start working? เดี๋ยวรบกวนคนปิดเสียงมือถือด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับมาไหนกันครับเดี๋ยวใกล้จะปิดแล้วเดี๋ยวยังไงจะลองนะฟิวตอนนี้กำลังตัวให้สวัสดีครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกับคู่รักคู่นี้กันอยู่แล้วนะครับ เขาทั้งคู่เนี่ยเป็นอดีตนักแสดงชื่อดังซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ผันตัวเป็นนักธุรกิจเรียบร้อยนะครับก่อนอื่นเลยผมอยากจะทราบว่าในตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่เป็นนักแสดงชื่อดังอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วพวกคุณคิดยังไงถึงยอมรับว่ารักกันครับ Hmm? แล้วก็คบกันมาได้สักพักใหญ่ Oh, it's a couple. It's a part of the LGBTQ family or community. Oh. Ay, wait. Ano to? Parang nagtitigilan. Mm-hmm. Ito daw sa picture. Handsome to be a man. Mm. ครับผมรู้มาว่าพวกคุณทั้งคู่เนี่ยมีแฟนคลับที่เยอะมากๆใช่ไหมครับแล้วทางบ้านล่ะครับ But what about your family? Are they okay with your relationship? ในครั้งนี้ผมรู้หรือเปล่าครับครอบครัวเรานะครับปัญหาไม่มีเลยครับ Oh. พวกเราด้วยและยินดีกับพวกเรามากครับปัญหาหลักของพวกเราเลย Alam niyo sa bagay, paminsan-minsan lang yung mga ganyang family na tanggap yung kanilang mga anak, di ba, na sinusuportahan yung mga anak nila kahit na, it's a part of the LGBTQ, di ba? Sobrang hirap na makatagpo ng ganyang family na very supportive at tanggap ka kung ano ka or anong meron ka. Di ba? Hmm? That's all? That's all? เราเคยมีโมเมนต์น่ารักอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าเราเคยทะเลาะกันไหมแล้วเวลาทะเลาะกันเนี่ยเราจะแก้ปัญหา Oh, it's ano? Hmm? ใครชอบคนตอบหาคนช่างไม่ได้เลยขอบคุณนะที่ตอบตรงๆนะแล้วช่วงนี้ทำอะไรอยู่อันนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกันนะถ้าเราถามอะไรอะช่วยตอบตรงๆแบบเมื่อกี้ได้ปะเราเลิกกันเลยนะ Right. เราเลิกแล้วอะเหลือแค่เราใช่ไหม แต่เราก็ไม่ทำงานต่อแล้วเราไปกันนะอีกครั้งที่ฉันทำได้แค่บอกลา Hindi pa rin ba naka-move on si Mel?
dun sa hiwalayan ng kanyang ex-boyfriend. But I think both. Yeah. Yung boy din, hindi rin nakamove on pa. I think he falling in love to Mel. I mean, mahal pa rin niya si Mel, di ba? And maybe ganun din si Mel. Diba? Hindi pa talaga sila totally na nakamove on sa isa't isa. Or still in love until now. Yeah. And you can see naman sa kanyang face. It's cool. You're brave. I am so afraid. Mm-hmm. I'm afraid I'll have him. I beg him to stay. Oh, kasi mahal pa niya. Okay, that will make myself hurt again. But now, I am not sure about anything. Everything I've done. It was because I didn't know. All I can do is that I have to let him go. And shout and scream with him. But in the do you Mm. So, ayun nga guys, napanood natin ang fresh episode 6 ng Thai BL series entitled Physical Therapy together with the two lead characters or two lead Thai actors. We have Sun Ravitsut and Peach Jakapit. And now, magbigay tayo ng konting komento ako sa ating napanood for this episode. So, unahin na natin yung si Zuyo, if I'm not mistaken, sa kanyang character's name. Nakakaloka, no? Fiancé, not a girlfriend, not ex-girlfriend, but it's already fiancé ni Dr. Poon. Nakakaloka. O, diba? Pero, iniiwasan ni Dr. Poon si Zuyo. And curious ako kung bakit niya yun ginagawa. Or maybe na napipilitan lang siya, or may, yung parents niya mismo ang nakipagsundo dun sa parents ni Zuyo na, of course, nagpapakasal silang dalawa. Okay? So, I don't know. Lahat yun ay hinala ko lang. I am not sure. So, malalaman natin yan sa mga susunod na mga episode dito sa Physical Therapy. So far, I'm enjoying watching this episode. So, lalo na dito sa last scene kung saan nga ay totally break
break up na talaga ng ex-boyfriend ni Milk and also si Milk. Pero kitang-kita nyo naman guys sa pagmumukha dun sa boy na mahal pa rin niya si Milk and also si kay Milk, diba? Kitang-kita nyo pa rin naman. Kitang-kita naman natin lahat kung gaano kamahal ni Milk yung kanyang ex-boyfriend and also yung boyfriend niya or ex-boyfriend niya. Ganun din kay Milk, diba? So he decided na bitawan o makipag-break na dun sa boy. I'm so sorry, nakalimutan ko yung kanyang character's name. Yeah, so yun. So tingnan natin guys sa mga susunod na episode, which is the episode 7 of physical therapy. And of course, kung gusto niyo po ito mapanood, yung mga previous and of course, yung mga present or previous episode ng physical therapy, mapapanood niyo po ito sa Gaga Oo Lala app and also website. Okay? So, kailangan nyo lang i-VIP yung inyong account para maka-access kayo at makapanood kayo sa present and of course sa previous episode ng physical therapy. Okay? So, that's it for our reaction video for today of the 6th episode of physical therapy, and I hope na nagustuhan nyo to, and please don't forget to like, comment, share, subscribe. Click na rin po notification bell para update kayo always sa mga susunod kong gagawing reaction video dito sa ating YouTube channel. God bless everyone, keep safe, and thank you so much for watching. Bye-bye!